le monde connaît Abdelkader et Abdelkrim. Mais qui se souvient d'un roi d'Afrique du Nord qui osa défier Rome elle-même avant d'être trahi par son propre beau-père? Avant que l'Algérie ne s'appelle l'Algérie. Avant que Rome ne rêve d'un empire sans limite. Il y avait la Numidie, et un roi que rien ni personne ne pouvait soumettre, Jugurtha. Petit-fils de Massinissa, il reçut pour héritage la fierté des cavaliers numides et la promesse de défendre sa terre. Mais à Rome, les sénateurs convoitaient déjà cette Afrique. La Numidie sera nôtre, coûte que coûte. Alors Jugurtha leva son peuple. Il fit du désert son allié, du vent son armée. Ses cavaliers surgissaient comme la foudre, frappaient puis disparaissaient dans le sable. Les colonnes romaines chancelaient, les généraux s'enfonçaient dans la honte. Rome enrageait, Rome s'humiliait. Mais quand le glaive échoua, Rome choisit la ruse. Un nom surgit, Bocu, roi de Maurétanie. Beau-père de Jugurtha. On lui promit terre, richesse, sécurité éternelle. Et dans son palais, une voix s'éleva. Sa fille, Tasuga, épouse de Jugurtha, reine par alliance et par amour. Elle s'agenouilla devant lui. Père, ne vends pas mon mari. Ne trahis pas le sang qui coule en moi. Mais Bocu détourna le regard. Il ordonna d'un geste sec, enfermez-la. Et derrière les murs du palais, la voix de Tasuga fut réduite au silence. Mais une autre femme parla encore. Dans une grotte battue par les vents, une sibylle numide, Massila, lui dit « Jugurtha, ce ne sont pas les glaives de Rome qui t'abattront, mais la main d'un proche que tu crois sûr. » Le roi hésita. Il connaissait le danger, il avait senti la tension. Mais son orgueil et l'honneur qu'il devait à son beau-père parlèrent plus fort. « Je suis roi, et un roi n'a pas peur d'un banquet d'alliés. » Alors il marcha vers son destin. Le banquet devint un piège. Les soldats surgirent, ses poignets furent enchaînés. Jugurtha leva les yeux vers Bocu et parla, d'une voix grave, brisée mais brûlante. « Tu crois avoir acheté ton trône, Bocu. Mais sache-le, l'or de Rome ne nourrit pas les traîtres, il les dévore. Ton nom ne sera pas chanté comme celui d'un roi, mais comme celui qui vendit son sang pour un festin d'étrangers. Et ta lignée portera la honte de ce soir. » Puis les chaînes tirèrent Jugurtha vers son destin. À Rome, on l'exhiba dans les rues, chaîne au poignet, trophée vivant de l'Empire. On le jeta dans un cachot humide, où l'ombre l'étouffa. Et là, étranglé, s'éteignit Jugurtha. Rome a célébré sa victoire, exhibant Jugurtha enchaîné. Mais l'histoire, orgueilleuse, a effacé celle qui avait vu clair dans son destin. Tasuga, la fille de Maurétanie, et Massila, la sibylle des montagnes numides. Et c'est leur silence qui résonne encore dans les ruines de la Numidie. Ce soir, ce sont leurs noms que nous honorons.